Timersoqatigiiffik Kaassassuk Maniitsumiittoq 1937-mi pilersinneqarsimasoq ukioq manna 2022-mi nalliuttorsiorpoq. Tamanna pillugu Kaassassummi assammik arsartartuisa sivilersuisuisa ilai naapippagut. Nuka Ole Berthelsenimik ateqarpunga, timersoqatigiiffik Kaassassummi massakkut allatsitut inissisimallunga. Aamma ukiorpaalunngorpakka timersoqatigiiffik Kaassassummi sivilersuisunut suleqataasarlunga. Eqqaamaviuk qangarpiaq taamatut suleqataalernerlutit? 2000 aallartilaartoq taamanikkut timersoqatigiiffik siulersorneqarnermiu akunnattuungalluni ingerlaleruttortoq. Taamanikkut Jørgen Veteranip Juuluup saaffiginnikuugaanga timersoqatigiiffimmi siulersuisuni soqutiginninnersunga. Taamanikkut skakklubbi pilersinnikuullugu peqatigiiffiliornikuullunga. Tamatuma kingorna saaffigeritaarnikuugaanga siulersuisuni issiarusunnerlunga. Taannalu akuerinikuuara. Taamanili suleqataalerpunga tassa 2000 aallartisimalaarnerani. Siornatigut isikkamik arsarnermi immikkoortaqarfimmi afdelingiinnaagallarmat hovedbestyrelse ingerlasoq, taava afdelingeqartarallarmatali taamanikkulli aamma suleqataasarnikuuvunga afdelingi aqqutigalugit. Ja, uanga Katrine Kreutzmann Kattak. Ilinniartitsivunga ukiut 40-ngulersuni. Ja. Taava Kaassassumut, Kaassassuk eqqarsaatigissaanni, håndboldafdelingimi massakkut siulittaasutut inissisimavunga. Tassa uummateqarfigisorujussuuara timersoqatigiiffik Kaassassuk meeraaninniit aamma peqquteqartumik, siulikka ataataga aallaaviusorujussuuvoq, tassunga timersoqatigiiffimmut attuumassuteqarnera. Silattorpungali taanna peqatigiiffik attuumassuteqarfigalugu, uummateqarfigalugu. Inuusuttuaraallungali imaluunniit aamma meeraallunga ilaasortaallunga, taava kisianni inuusuttuaraaninni siulersuisut hovedbestyrelseqarallarmat, tassami håndboldertaratta timersoqataasaratta taava ilanngutitikkiartoraarnikuugatsigu ataatsimiinnermut, taava siulersuisunut ilaallattaaleriartorluta. Taamaalilluni puleriartornikuuvunga inuusuttuaraallungali siulersuisuni. Ukiut tallimat qaangiussimalerput Kaassassuk timersoqatigiiffittut ukiunik 80-inik angusaqarmat. Taamanikkut timersoqatigiiffimmut nalliuttorsiornerannullu atatillugu aallakaatitassiat arfiniliusut KNR-ip YouTube-kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaapput. Taamaammat oqaluttuarisaanertaa itinerusumik pivallaanngikkaluarlugu Kattaap Kaassassuk Maniitsoq imatut naatsumik ilisaritissinnaavaa. Kaassassuk, timersoqatigiiffik Kaassassuk, tassa peqatigiiffiuvoq ukioq 1937-mi aallartittoq. Taamanikkut inooqqajanngikkallaartali aallartissimasoq, Kaaliarannguaq Heilmanni ajoqiusimasoq maani, massakkut qimagutsereersoq, allat peqatigalugit aallartissimavaat. Taavalu timersuutit assigiinngitsorpassuit Kaassassuk iluani, sisorarneq, arsarneq, tilluunneq, allallu immaqa eqqaamaqqissaanngisannik ingerlataqarnikuupput. Tassa ukioq 1937-mili aallartissimallutik. Taava tassa soorunami taamanikkut timersortarfeqannginnamik sila atorluarlugu, silami timersuutigineqarsinnaasut ingerlalluarlugit ingerlasarsimapput. Aamma atletikki ingerlattarsimavaa taamanikkut. Aamma uanga taanna angumerivara atletikkeqartarnera. Nunarput tamakkerlugu ingerlanneqartartoq. Timersuutit assigiinngitsut ikani narsannguaqarallarmat ingerlanneqartarnikuugamik. Arpannerit 100 meter, 200 meter, 400 meter, 800 meter. Naakkiarnerit, kuglestød, siumut pissinnerit, længdespring, højdespring, tamakkorpassuit. Aamma nuannersorujussuupput tamakku ingerlannikuugaat aamma angumerinikuuakka. Nunaqarfimmiut, nunarpullu tamakkerlugu katinneri takuneqartarlutik aamma. Unammissutigineqartarlutik. Tassa taanna timersoqatigiiffik tassa aamma kisimiilluni aallaqqaataaniit maani Maniitsoq eqqarsaatigalugu taanna timersoqatigiiffik Kaassassuk kisimi ingerlanneqarnikuugami. Taava kingusinnerusukkut timersoqatigiiffik Aqissiaq aallartinnikuuvoq qassimi maani 77-imiugunarpoq. Eqqaamallerpara. Kisianni taava timersoqatigiiffiit marlunngorlutik maani ingerlalerlutik. Nalliuttorsiornertaanut saariarutta. Ja, tassa ukioq manna timersoqatigiiffik Kaassassuk pilersinneqarnermininngaanniit ukiut 85-inngorlugit nalliuttorsiorpoq. Marsip pingajuanni. Ulloq taanna eqqoqqissaanngikkaluarlugu nualliussuaq oqarnutiginikuugatsigu, taava tassa kisianni piviusunngortikkusullugu kaffillerneq. Pilersaarutaarasut kaffillernissaq naammasseqqammerparput 24-ani. Taava naatsorsuutigaarput aprilip 29-ani nerersuaqatigiinnersoq taava aaqqissuunniarlutigu. Taannalu sioqqullugu pilersaaruteqarpugut assammik arsarnermik ynglingit arnat angutillu maani Maniitsumi unammersuartinniarpagut tassa poorskikkut ingerlaneranni. Aamma eqqarsaatitsinnut ilaavoq, maajip naanerata juunillu aallartilaarnerata missaani nunaqarfimmiuttagut ilagalugit isikkamik arsaqattaartitsinissagut ingerlakkumaarlutigit. Nunaqarfimmiortagut aamma taakkua nalliuttorsiornermut aamma malunnartinniaratsigit naatsorsuutigaarput aamma tikeraarsarumaarlugit suli taanna ullulinngikkallarparput kisianni tassa qularnanngilaq aasaq naatinnagu imaluunniit aallartitinnagu aasaq aaqqissuunnissaa pilersaarusiorumaarparput. Eqqaaneqareersutut, Kaassassuk timersoqatigiiffittut ukiunik 80-inngortorsiormat oqaluttuassartaa pillugu isiginnaagassiaqareermat ukiut kingulliit tallimat qanoq issimaneri sammissavarput. Tassani siulersuisoqarnikkut allannguineq ilaatigut misilittaatigineqarsimavoq. Ukiumi ukiunut allanngorarsinnaasarpoq siulersuisoqarniarneq. Ukiup ilaanni ingerlalluartarluni, ukiup ilaanni aamma ingerlannerlunnerusinnaasarluni siulersuisoqarniarneq eqqarsaatigigaat. Siulersuisuuneqarnikuuvoq taamanikkut 2000 aallartisimalernerani. Taavalu taanna periuseq ingerlaaserlu piffissaq sivisulaartumik eqqartoornikuullutigut 2015-imiusoraara 16-imiunngikkuni aaqqissuussaanera allanngortinnikuuarput. Tassa imaasillugu immikkoortortat tamarmik immikkut siulersuisoqalersillugit. Tassa taamaallutalu ullumikkut taanna ingerlaaseq atorlugu ingerlapparput. Ukiut tallimat eqqarsaatigissagaanni siornatigut hovedbestyrelseqarnikuugami. Taava ukiut tassa tallimat arfinillit missaanni misileerusulersimavugut ataatsimeersuarnermi isumaqatigiissutigineqarluni misilinneqassasoq håndboldafdelingi, fodboldafdelingilu immikkut ingerlaniarlutik. Iluatsilluarpoq aallaqqaataaniit tamatta pitsaasumik aamma siulersorneqarnitsigut ingerlagatta. Kisianni ukiut kingulliit kingumut qiviarutta marluk pingasut paasinarsigaluttuinnarpoq isikkamik arsaattartut siulersuisuni issiasut aamma ilaatigut aallartoqarnerisa kingunerisaanik ingerlanerliulersimasut. Uagulli aamma taamatut aamma misigisaqarsimavugut assammik arsarnermi immikkoortortaqarfimmi. Kisiannili suli maannamut ingerlarsorujoorpugut, ajunngitsumik eqqaaneqarsinnaasumik. Ilinniarfigaarput maannakkut, eqqarsaatigeqqilerparpullu ataatsimeersuarnermi kingumut uterteqqissallugu hovedbestyrelseqarneq. Taava hovedbestyrelsi ataanni qangatut håndboldafdelingilu, fodboldafdelingilu ingerlateqqinniarlutigit. Tamanna kisianni ataatsimeersuarnermi aalajangerneqarumaarpoq. Paasileratsigu taamatut immikkut afdelingit bestyrelsilerlutik ingerlanerat sanngiiffeqaleriartortoq. Imatut paasillugu isikkamik arsaattartut bestyrelsi ikiligaluttuinnarput. Taavalu aamma sulerusuttut bestyrelsimi aamma amerlasoorsuujunnaarsimallutik isikkamik arsaattartut eqqarsaatigalugit. Uagut SM-ersarnermi immikkoortaqarfimmi taamaanngikkaluarpugut. Kisianni arsaattartugut aamma siulersorneqarnermikkut pitsaasumik ingerlaleqqinniassammata massakkut eqqartuilerpugut, siulersuisuunerit tassa hovedbestyrelsi uterteqqinniarlutigut. Tassa taamaalilluta aamma nukittorsaqqinniarlugu isikkamik arsaanneq aammalu SM-ersarneq. Taamatut aaqqissuussaaneq inisseqqikkutsigu suliagut ataavartut pigilerniassagatsigit aammalu ilisimasagut taakku pigiinnarniassagatsigit. Massakkutut ingerlatilluta soorlu uagut isikkamik arsaattartut immikkoortaqarfianni suna ingerlanneqaqqissaarnersut ilisimaneq ajorpagut. Aamma illuatungaani aamma taakkua taamaappaatigut. Kisiannili aaqqissuussaaneq taanna nutaanngitsoq uterfigigutsigu, hovedbestyrelsip imminut taakkua tamaavisa ilisimasaqarfigilertussaagamigit aaqqissuullugillu. Soorunami immikkoortortat aamma taakkua pilersikkumaarpagut, uani hovedbestyrelsimi inissereeriarutta. Taamatut aamma aaqqissuussaaneq iluaqutitaqarpoq, soorunami aamma ajoqutitaqarpoq. Hovedbestyrelsiuna ukioq naavillugu sulisartoq. Taamatut immaqa naatsumik oqaatigalugu. SM-ersartartut immikkoortaqarfiat piffissap ilaani sasorneqartarpoq. Taavalu piffissap aamma ilaani timersortarfiup matunerata kingorna piffissaq allatut atorneqarsinnaasarmat. Kisianni isikkamik arsaattartut ukioq naavillugu massakkut aamma taamatut ingerlapput. Illup iluani silamilu unamminerit ingerlanneqartarnerat eqqarsaatigalugu. Ullumikkut timersoqatigiiffiup ilaasortai 60-iupput. Timersortartoqarnerullu qanoq ingerlanerata eqqartornera tikipparput. Tassa timersortartut aamma qummuammut ilaanni ilaasortaqarnerusarluta aamma una peqqutaasarami perorlutillu ilinniaqqinnissaminnut aallakaasarami illoqarfimmut allamut. SM-ersarnermi immikkoortaqarfimmi tassa meeqqat tassa taakkua aalluttorujussuusarpagut pingaartittarlutigillu aammalu tassa taakkua ulluni makkunani pingaartittorujussuuvagut. Soorunami aamma inuusuttuaqqat inersimasullumi aamma taamatut inissisimasussaapput aammalu inissisimatittarpagut taannali kajumissuseq taakkunani annertunerpaannginnami uggornaraluartumik. Annertunerpaasinnaagaangata tassa suleqatigilluarnitsigut tamaasa ooraakit pigisinnaasarpagut. Utoqqasaat inersimasullu Aqissiami Kaassassummilu taakku imminnut ikioqatigiillutik ingerlapput. Kisianni nukarliunerusut Kaassassummi qannerullutik massakkut. Tassa ingerlalluarneq, ingerlalluannginnerluunniit sumiluunniit timersoqatigiiffinni takussaasarpoq aamma uagut tamanna timersoqatigiiffitsinni malugivarput. Timersortartoqarneq ingerlalluarneqassappat aamma allamik aaqqitassaqarput. Sungiusaasoqarniarneq. Taanna nunarput tamarmi isigalugu ajornartorsiutaajunnarpoq sungiusaasoqarniarneq aamma uagut maani Maniitsumi sungiusaasoqarniarneq ajornartorsiutigisarparput. illuginni. Tassa ajornartorsiut taanna annerpaajuvoq sungiusaasoqarniarneq, taavalu ilaasortat piumassuseqartut tunniusimasut. Taamaattoqarpoq, piumassuseqarluartoqarpoq, kisianni aamma amerlanerusinnaallutik igaluarlutik. Tusaasinnaasatitut timersoqatigiiffik siulersuisoqarniarnikkut timersortartoqarniarnikkullu unammilligassaqarput. Pissutsilli ilungersunartuinnaanatik aamma ingerlalluartunik tikkuagassaqarput. Ilaanni uku nukarliit eqqarsaatigissaanni U10, U12-it assammik arsartartuaqqat massakkut ingerlatagut ilaanni soqutigineqarluartorujussuuvoq. Aamma qilanaaruteqartarnertik, siunnerfeqartarnertik taanna iluaqutigalugu. Aamma sungiusaasut apeqqutaasaramik. Sungiusaasussaaleqineq assut aamma aporfiungaatsiartarami. Aamma sungiusarniarnermut piumasoqaraluarluni kisianni sungiusaasut aamma amigaataasarneri aamma aporfiusarami. Kisianni tassa nukarliit eqqarsaatigissaanni ingerlalluarput. Katrine Kreutzmanni Kattak aamma Nuka Ole Berthelsenni ukiorpassuarni timersoqatigiiffik Kaassassuk ilaasortaaffigalugulu peqatigiiffiup siulersuisoqarneranut peqataasarsimapput. Sulilu ulloq manna tikillugu assammik arsartartuni siulersuisuniillutik. Taakku aperaakka taamatut ukiorpassuit kajumissutsimik ingerlatseqataanermi piumassuseq suminngaanniit takkuttarnersoq. Uummateqarfigigakku taanna timersoqatigiiffik oqarnittut meeraaninniit angajoqqaannik ataatannik, qatanngutinnit, timersortartut qatanngutikka aamma malillugit uanga timersortartunngorlunga. Tassa peroriartorninni peqataaffiginera, ilinniarnikka eqqarsaatigissanngikkaanni tamaaniissimananga uterama aamma aallarteqqinnikka. Taakkua tassa timersorneq taanna ingerlatiinnariarlugu kisianni pisinnaanngorama, siulersuisuusarsimasunik kajumissaarneqartarnigut inuusuttuaraagaluarluta piukkunneqartarnigut tunngavigalugit siulersuisuni pulajartoraarneq ingerlassimavarput. Ingerlassimavara taamani inuusuttuaraninniilli. Taamaalillunga sungiusaruusaarlugu peqatigiiffimmi ingerlatseriaatsimi qanoq ittuunersoq. Soorunami nalunaqqaarpoq kisianni ukiut ingerlaneranni inersimaleriartornitsinni aamma ilikkagassat amerlammata. Isumaqarpunga aamma akisussaaqataasinnaalluarlunga taamatut timersoqatigiiffinnik aqutseqataasinnaaninni. Maannamullu soorunami pitsaanerujuaannarsinnaapput sunaluunniit. Kisianni inuup ataasiinnaap suliarisinnaaneq ajorpai, siulersuisulli ikioqatigiiffigalugu tamanna timersoqatigiiffinnik imaluunniit peqatigiiffinnik ingerlatsiniaruni siulersuisoqartariaqarput taannalu suleqatigiiffigilluarlugu ingerlalluassappat tamanna ingerlalluassappat pitsaasumik suleqatigilluartoqartariaqarpoq. Peqqutaarpiarpoq aamma uanga nammineerlunga timersortartuunikuuvunga peqqikkallarama, qiteralikkut kitsimik eqqorneqanngikkallarama timersoqatigiiffik Kaassassuk aamma ilaasortaaffigiuartarnikuugakku, soorunalimi aamma Aqissiaq meeraaninniilli aamma ilaasortaaffigisarnikuuara. Timersornermi anersaaqarnera tassani aamma peqqutaavoq, soorunalimi aamma meeqqakka tapersersorniarlugit taamatut timersoqatigiiffimmi suleqataajuarpunga suli maannamut. Arfineq-pingasunut meeraqarpunga taakkulu tapersersorniarlugit taamaalillunga timersoqatigiiffimmut aamma qujaniartutut illunga aammalu tunniussassaqarlunga misigisimallunga suleqataajuartarpunga. Soqutigisariakku, Aamma akisussaaffimmi tigusisinnaanera immaqa taanna ilikkarsimavara. Akisussaaffimmi tunineqarsimaguma aamma naammassisariaqarpara. Siunnerfeqarsinnaaneq, tunaartaqarsinnaaneq, angorusuttaqarsinnaaneq, taanna aamma pigisarakku. Immaqa taanna aamma iluaqutigisimavara. Oqarfigineqarutta, suliassinneqarutta, taava naammassiniartariaqarpugut. Taanna uanga aamma ilikkarsimavara uteriffigisinnaallugulu. Timersoqatigiiffik Kaassassuk uannut qanoq tunisiva, taamatut aperiguma. Sorpassuarnik ilinniartippaanga, allaffissornerup tungaatigut, attaveqarnerup tungaatigut, kattuffilerunerup tungaatigut, kiisalumi aamma timersortartunik aamma attaveqarneq, tamakku assigiinngitsorpassuarnik ilinniartitsivoq, attaveqaaterparpassuit assigiinngitsut inuit naapinnikuuakka timersoqatigiiffik Kaassassuk aqqutigalugu, soorunami aamma aaqqissuussinigut, koncertit, isiginnaartitsisartunut tikisitsinerit, GM-ertitsinerit, bjørnekorpertitsinerit, assigiinngitsorpassuillu allat, nipilersornermut aamma tunngasut, isiginnaartitsinermut tunngasut, allallu aamma aaqqissuussinerit peqataaffigisartakka aqqutigalugit. Tamarmik oqarlunga ilinniarfiupput, assigiinngitsorpassuarnik tamarmik periuseqaramik aammalu suleriuseqarlutik, taakkulu aamma ilisimalerneri annertoorujussuarmik immersuinikooqaat timersoqatigiiffik Kaassassuk. Timersoqatigiiffik Kaassassummut ataqqinaammik ilaasortagut, soorunalumi aamma timersoqatigiiffimmi pilersitsisimasut taakkua aamma eqqaarusuppakka, soorunalumi aamma ilaasortarisarsimasagut, ullumikkullu aamma ilaasortagut, kiisalu aamma angajoqqaat meeqqaminnut aamma tapersersuiartartut, Aanaakkut, Aanaqqiikkut allallu tamaviisa timersoqatigiiffimmut Kaassassummut sunniuteqarsimasut, uummammi pisumik pilluaqqurusuppakka aammalu qutsavigalugit. Naatsorsuutigilluinnarparput suli nalliuttorsiorneq arlaatigut malunnartittarumaarlutigu ukiup ingerlanerani.